Apay, akastoy ti Biag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbiag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti Biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anag paylingad itinagan amara, nga iti agdama kat adda ijay Taiwan. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Rodolfo Morales and family iti San Gabriel La Union, kastamot da Alberto Flora and family, Ruben and Max and family iti San Juan La Union. Shout out pa'y kada Imelda Velasquez, Connie Sabado, Angel Jane, Glenn Peter Sipe, kan Belinda Ramos. Amin na padak nga OFW kastamot ti Jose kan Sugitan family ti San Juan, Quezon Isabela, from Juliet Sugitan. Happy birthday ka ni Father ko Felipe Amboy Golfo, from Elena Golfo. Lakay ko ani Gerald Tunak ti BDO Lawag Branch, from Rabski. Magayano kan Timbresa family ti Bugay Cagayan, from Benny Magayano. Karabakan kan Kalimag family ijay San Miguel Burgos Isabela, from Richie Kalimag ti Hong Kong. Viernes family ti Namilangan Alfonso Lista Ifugao, from Cheryl ti Hong Kong. Belated happy birthday Jet Rivera, from Mama Jasmine Rivera ti Qatar. Kadabus family ti Kuduog, Narvacan, Iloco Sur, especially dagiti anak ko ada Rachel, Angel, Christine kan Raul Kadabos, from Maricel Kadabos ti Hong Kong. Mamang Nida, Ikyong, Jeremy, Brenda, Anami, Alma kan Jayalyn ti Pindangan 2nd Kamiling Tarlac, from Jocelyn ti Hong Kong.
Makablaawan ni Tatay Alfredo kan Nanay Flora Haliorina from Jessica Haliorina ti Taiwan. Tangilig family kan kabaranggayak di Tanamnama tumawi ni Isabella from Leia Afunay. Kasinsin ko ani John na Pagaduan Delphine ti Saudi from Mayan ti UAE. Tomas kan Leticia Bukahan ti Jose Ancheta kastamot ni David from Novelin Bukahan. Shout out kada nati Agustin kan Melanie Rumbawa. Antolin Ortiguez Dumenden kan Alvarado family ti Puroktu Parodon Sur Apari Cagayan from MJ Antolin. Pamilyak di Takayasan Kamiling Tarlac from Raquel Paras ti Hong Kong. Itay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Mara. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yo amin. Ilingad naklaangan manang itinagan Amara, adak ita dito'y Taiwan, kadwak ti asawak, tanapagasatan kami mat anag-abroad, banag apagyamyamanan mi unay iti namarswa. Mano atawan meten nga agtrab-trabaho kami dito'y manang, kat nasaya at meten ti biag mi nga agasawa. Kas iti kadwan nga OFW, nag-abroad kami nga agasawa, tapno maisaganaan mi ti buklen mi a pamilya mi. Nadiscobre mi ti YouTube channel yu idi pandemic. Isa nag-subscribe kami adagos, tapno damot liwliwami, kabayatan ti panagtrab-trabaho mi diti abroad. Tauray sa dino ti papanan mi, kat mabalin mi ti dumngeg babaan iti YouTube. Sapay ko mamanang tamapagasatan mo tamaidrama ti padas ko, anapasamak idi kakalkalay sami paylaeng kani Paulo nga asawak. Rugyak man nga rod ti agsalaysay. Ada kamin, mamang. Naimbag nga daw yo, mamang. Naimbag, tadasapa kayo asimangpet. Nagpintas gayam ti balayo, mamang. Naglawa. Wan, isungado ti matrabaho dito'y Mara. Kat namnamaak nga amob ti makibagay. Ha? Wan, mamang. Aramidak ti amin, aging ga iti kabaalak. Kat si Kabat Paulo, amok nga dan asawam. Ngabdi mo ko maliplipatan no asino tinang padakkelkan ka. Amok day ta, mamang. Katsapay kumatay kanyo iti gundaway ni Mara, tapno mamamuyo anaimbag. Saan na nalakat isumrak iti sabali a pamilya, Mara? Masapol nga amom no anya ti pagluglugaram di ti abalay. Katandaanam, siyak ti masurot di ti abalay. Sige, padawan kayo pa dito'y. Tainak isagana ti makan iji kusina. Paulo, sa anak samot a welcome dito balayo. Mara, pasensya amla ko man ni mamang. Kas di nalaeng, ngam nasingpat ni mamang. Naklaat la siguro, gapoy ti tatapan ang asawa kon. Ngam, ipaayam iti panawan, tapno maaklon na nga dan manugang na. Maawatak matkit din ni mamang. Ngam, kasla na nadagsan ti dara na kanyak. Marikrik tayo ta, Paulo. Tikagda nagtakasaritak to ni mamang, apaman na maikanak iti gundaway. Agyaman Paulo. Sapay ko matadumteng to ti gundaway, amaklunak akamong ti pamilyayo. Mapasamak day Tamara. Basta an anusang paylaeng ni mamang. Mamang, tulungan kayo nga agluto. Saanen, amangan lumasayang laang lumaditipan nakaluto na. Kabaala kalutuan day ta, mamang. Siya konti mangituloy. Sige, para makita no na imas matlaang tilutuam. Siyak ti para luto dito abalay.
Iso nga amudan no kasano titimplak iti ilutluto. Nagbangro matan day tamalutlotaw. Ay, nay, si kaamot gayam taglutluto, Mara. Intuloy ko lang tilutlutuan ni mamang, lolo. Kastaya. Wen, tatang, para makita, no pumasamot lang ka na kayo tilutuan na. Nay, apay kumaasaan. Kat saan kami napili iti makan? Si kaat talaga, Gloria. Di ka nagyaman, taam mo tamanugang mo, ti aglutaw. Diyak pa'y lapiaran, tatang. Narigatan, ang mga numasayang laang no saan na naimas. Ay na, Gloria, tanangamot at ipanagsasaom. Masaksakitan mo't animara iti kasta nga ibakbagam. Okay lang, lolo. Kaya't ko lang nga masigurado asaan kayo ang mabisinan. Gapo iti saan ang naimas apan nakaluto ti maidasar ka na kayo amakan. No bilang laang, tatang. Nalpasa ko na nagdalos dito kusina. Ada ka di pa ipaaramid yo? Anya, nakadaluskan ko nam. Kasta, ti ko nam adadalusam. Kita amanday ta, kasla saan na napurasan. Sige ta, ulit klaangan, mamang. Kita am dagiti plato, kasla nakalanlanit. Saan mo ka di nga amuti agugas iti pinggan? Pasensya kayon, mamang. Ulit klaangan nga ugasan. Mamang, mabalin mo't nga ibagay day takan ni Mara iti nasaya tawagas Ar-aramidin na mo't ti amin tapno makontento kayo iti trabaho na. Iso nga rod nga isursurok, Paulo. Saan nga ay ayab ti panakiasawa? Saan nga umdas ti puro ayat laang? Naskan nga amom ti agtagibalay. Uwan, mamang. Maawatak. Agpaiso? Maawatam? Apay nga rod nga amin nga aramidam kat puro amin kamali. Mamang, saan mo takas ka rin na maaramid na adagos ti kayat yo? Adalin na pa'y mo't anaimbag atap no makontento kayo. Amok day ta, Paulo. Ngamrumbagay ta kat amunan ter aramidan na. Nakalaklak ka dagiti ipaparamid ko kankwana ngam di namat masursurutan. Mara, sige. Aginanakan. Siya kung timang doble ang mangugas ka dagiti pinggan. Ha? Alan? Ay, saan at trabaho ti lalaki day ta, Paulo? Trabaho day ta ti babae. Iso abay am nga iso ti mga ramid. Kasano makasursuro no kasta ti aramidem? Mamang, awan tayo ni ti kadaanan na pamati. Ti trabaho iti balay kat pagtintinulungan itanda kita agasawa. Di nakisuro iti bukod ko pagtangan, Paulo. Siyak ti rumbang abasurot. Ala, lepas am amin nga ipapaaramid ko ken kamara. Tapno masurom adagos. Paulo, siya kundi mangisagana iti armo-sarmo. Saanin, Mara? Isagsaganan ni Mamang. Kabaulak mo Saan tan nga ipilit? Ang mga numakaungat manin ni Mamang. Di ka agdanag, ta sa anak mo makiririkan ko, ana. Amok day ta, Mara. Ngambay-bay amlatan ni Mamang no iso ti kayat na. Paulo, umay ka manganan. Day jayan. Agayaban ni Mamang. Nakasaganan ti makan. Sige. Mamang. Ala, mangan kan sakbay amapan kag trabaho, Paulo. Agyaman ak, Mamang. Mara, umay kamutin. Para kan kapay laang tilinutok, Paulo.
Madamdama ka na amangan, Mara. Sige lang, mamang. Ala, umunakan amangan, Paulo. Sige, mangan kan. Kabaalan ni Mara alutuan ti kanan na. Mara, okay ka lang? Apay? Ada parikot, Mara? Awan, mamang. Ala, mangan kan, Paulo. Amangan numala daw kay ti trabaho. Damo pay laang anagamamu kami iti katugangak, nadlaw kon anadagsen tirik na nakanyak manang Emmy. Sakbay ang nagkalaysa kami kani Paulo, imbagan ti inana a makipagnaed kami kanupay lakadakwada, ta saan pay ang nakasagana amayadayukan kwa na ti asawak. Immanugotak, takayat kumatimaya sadag iti katugangak. Ngamjak ni namnama, asabaligayam at talaga ti ugali na. Iti panagnaedmin iti balay da Paulo, talaga nga impakita kanyak ti inana, adinak kayat nga agbalin nga asawa ti anak na. Uray asino ti nakasango, no kayat nak apabainan, aramidan na latta. Ngam naganano sakmanang, taim pagarup ko nga agbaliw tumatlaeng ti kasjay atrato na kanyak. Ken impagpagapok iti lolo ni Paulo, anak kasing-singpet kanya. Mara, apo. Apay lolo, ada ka di masapulyo? Awan mo't kitde, apo. Kaya't kalaang ang makasarsarita. May papanidaan niya, lolo. Abok ang marigrigatan kan ang makidangdanggay kan ni Gloria. Saan mat, lolo? Saan kan nga aglibak, apok? Makitkitak ti madi atrato na kan ka. Pasensya kayon, lolo. Nagbalbalinak abagan kada kayo diti balayo. Ay saan asikati ayan ti parikot, Mara? No di ka ti katugangam. Ni Gloria nga anak ko. Amangan nga no talaga adinak kayat apara ka ni Paulo, lolo. Ay, amok, noan na ti makagapo, Mara. Amaw, edi agkatauban kayo, kat kaas-asawa naman iti day di ama ni Paulaw. Kastamat laeng tinapadasan na kadagi di katugangan na. Ha? Agpaiso, lolo? Wan, Mara. Pinarigat mo't laeng ti katugangan na. Sinubok kan tinagibasit na. Ang aman niya tinaramit na. Nagan-anos iso aday jay. Nagbalin anatibkar. Iso ka di akastoy mo titrato na kanyak, lolo? Posible na ita, Mara. Amom nga main. Ada dagiti sugat analakam iti napalabas. Amabalin maipasa iti sa balay. Adi tay mapupuutan. Amumat gayam ni mamang ti sakit ang napadasan na. Ngam apay akas dito iparparik na iti sa bali. Naitangarod kahit. Amom nga men. Saan nga amin a tao kat nalaka ang makalipat? Saan daan nalaka ang makaamires? Anyarod ti aramidat, lolo. Agpasensya ka. Aganos ka. Kan padasem nga awatan no apay akas jay ti kababalin na. Kasano no jakon kabaalan, lolo?
Dumtang to di aldaw amasong batak matan ni mamang. Saan ka mababalaw no bilang mapasamak dayta apaw? Ngem aging ga iti mabalain, di mo araramidan. Panunutam ko mga isulat ta, tiin na ti asawam, nga inamatan. Sige, Lolo. Surutak ti bagbagayo. Kasta ti kayat ko amang ngagkan ka, Mara. Agbalin ka anatib ker balasang ko. Kahit mamati ak adumteng to ti aldaw, ama ka amiris tumatlaeng ni Gloria. Tita Mara, lab nakakadin ni Lola Gloria? Ha? Ay, siyempre mo't ani ko. Ngam apay kasla saan mo't? Pag ko na amat ni ko. Saan ay ang asawa na ka ni Tito Paulo? Rumbang kumanaragsak na makitkita na ka, ngam saan mo't? Kanahin nga gong ungot ni Lola Gloria no kasasaw na ka. Nico, Ha? adya ka din na kita nga ibagbagam. Ubing ka pa'y, di mo pa'y maawatan ti amin. Ngam love ni Tito Paulo ni Tita Mara, Lola. Rumbang kumaalove mo mat. Ha? Apay, Lola, di mo kaya't nagbalin na kapamilya ni Tita Mara? Apa, kasi di pakpakitam kan kuwana. Nakauyuyong ka kan kuwana, Lola. Idinto to nakasingsingpat ni Tita Mara. Iso ako love mo matan, Lola. Gloria, apay ayang aging gaita ket di mo maaklon ni Mara aparten ti pamilya tayaw. Kasano, awan pa'y naramid na asana kamali. Nga ta, wano talaga dagiti kamali na laeng ti sapsapulam. Saan mo takas jay, tatang? Gloria, amok asaan basta maaklon mo nga dan asawa ni Paulo. Saan ka di akas tamat, tinapasaram idi kakalkalay sayo pa'y laeng itiday di asawam. Amok, tatang. Amok nga damot kamalik. Nasaya at tabigbigam kayam. Siguro panawon matan, tapno amerisam, no apay akas tati aramidam ken ni Mara. Mabutengak ngamin amapukaw ko ti anak ko, tatang. Gloria, saan amapukaw ken ka ni Paulo? No, saya atam titratom iti asawa na. Ngem no saan ka nga agbalew? Ay, amangan no pomudno, day ta pagbot-bot nga. Mamang, mabalin kayo kadi akasarita? Hanya man day tanmara. No maipanggap day ta kadagiti palpak nga aramid mo diti balay. Pangaasip na di na kun istorbon pay. Apay namin ang nagrigat kayo akasarita, mamang. Orayan niya ti aramidak. Pasig akam mali ti makitkita yung kanyak. Amom, manipod dimteng ka diti balay. Awan inaramid mo, no diti mangdadaol iti kinaulimok da iti apagtaengan. Awan inaramid ko ama di iti da iti apagtaengan, mamang. Sinurot ko amin na kayat yu.
Inananusak ti madi at trato yu kanyak. Na, tasong-basong-batan na kitan. Awan respeto maanay kamang. Respeto? Amo yu asawan dayta. Ngapsyak. Sandak nga amo nga irespeto nga asawa ti anak yu. Saan mo nga ipilit ti magim kanyak? Ta iti uray ka anuman. Di kan tumaklon aparte ti pamilyami. Diyak ipilpilit ti bagi kada kayo mamang. Ngamjak mat itulok at agtagibas si tendaklatan. Adi yu pa'y amunoan niya talaga ti kinataok. Awan tinaskan nga amwak iti kinataom. Basta ti amok, saan ka akayat para ka ni Paulo? Imbagayo ko man idipay ka ni Paulo. Asaan nakapakasaran, tasandak akayat. Ngam saan nyo nga inaramid? Kat itatasawa na kun ti anak nyo, sayo ibagbaga dagita kanyak. Nagbastos ka batan? Saan nakabastos mamang? Ikalkalin tagaklaang ti bagik. Diyak kaminan kabailan ti panang tagtagibas sityo kanyak. Asawa nak ti anak yu mamang. Kat saan yun amabaliwan pa'y dayta? Awan panawon ko iti drama, Mara. Sapay ko ma, tadumtang to ti aldaw ama amiris yu. Ada kayo ti ayan ti kamali iti kastoy ama paspasamak kada tayo, mamang. Nalabit adim tengak iti punto, adjakon kabailan nga ilimod ti marikriknak manang Emmy. Iso a kinasaritak ti katugangak, maipapan iti naalas at trato na kanyak. Nupay kasta, inka gumaak ti nagbalinlataan na respeto, tauray balibaliktadan ti lubong, isulat ta ti ina ti asawak. Maawatak kumamot ti sitwasyon ko iti balayda, no talaga nga adamadi nga inaramid ko, ngam awan met. Saan na aday tamanang? Tungtong palag mo ti amin akayat na nga aramidak. No makangagak iti saan anasaya at manipod kankwana, yalang-alang kulatan, ngam kaskas di anaalas ti trato na kanyak. Apaman ang nakasaritak ti katugangak, impagarup ko nung makaamirisan kat agbaliwan, ngam kastoy tinapasamak. Apingawan tagtagtagari kada kayo, mamang. Mara, di pa'y sagidan tinakadasara ka na niti sangoy. Ada ka din napasamak? Ay awan! Awan din napasamak. Saan ka di, Mara? No awan ti napasamak, mamang. Apay nga roda kasta ti tono ti panagsauyo. Anya ka din manan ti parikot, mamang. Apay adi mo damagan di ta asawam. Di na lang arudan amo ti agtrabaho ang nasaya at niti balay. Nagtadumpay ti dila na. Apay, anya nga min tinapasamak. Song batan na konday tanalaing nga asawam. Awan respeto na kanyak. Respetuan kayo, mamang. Iso na lang tadjakon kabailan ti panang tagtagiba sityo kanyak. Oh, makitang Paulo. Mapanag na kamitan. Batan na kunday tanalaing nga asawam. Mama. Uray nga minanya ti aramidak. Talaga asandak ang maaklon nga asawa ni Paulo. Mamang, amangan mo't no... Amangan no anya, Paulo. Kayat mo apalabsag ti panang sungbat kanyak day tanalaing nga asawam. Saan ka nalaing asumungbat, mamang? Italaang nga inkalintagak ti bagik. Di dakmat namin ikan iti gundaway amang ipanagnak iti bagik kada kayo. Awanan ti rumbang apanagnakam.
Tay di pa'y laeng. Talaga saan ka maibagay ka ni Paulo? Mamang, saan kumamot akas ti ibagbagayo? No kastamot laeng. Nasaysaya at siguro no pumanawak laengan dito eh. Ha? No talaga asandak ang maaklon nga agbalin akamang ti pamilyayo. Mara, di ka kumamot agsaw iti kasta. Diyak kaya ta siyak ti agbalin a rason ti diyo pag kinaawatan ka ni Mamang Paulo. Iso ap pumanawak laengan. Mabalin ka de nga agsarita ta. Tatang, no ba ipanggap day taken ni Mara? Nasaysaya ata saan laengan. Mom Gloria, di mo mapupuutan nga agbalbalin ka nakas iti day di katugangam anang tagtagibasit ken ka. Saan mo't tatang? Man, Gloria, di mo makitkita no kasanaw aparparigatam ni Mara. No kasano atratuam di manugang mo. Awanan, tinagdumaan nyo iti day di katugangam a babae. Saan nakakasta tatang? Sa balimot day jay. Saan aya? Akas tamot laang ti inaramid ken ka day di katugangam a babae. Apaman ang nagkalaysa kayo iti ama ni Paulo. Tinagibasit na ka. Nga oraan niya ti inararamid mo, di nakakinayat. Damagak man ken ka, Gloria. Anya ti marikriknam kadagiti apanawan. Nasakit, tatang. Kahit anya ti panagkunam ti marikrik na ita ni Mara. Napatagkadikan ka ni Paulo? Siyempre mo tatang. Anak ko ni Paulo. Panagkunam ka de. Maragsakan nga tati anak mo iti kastangan aramidam iti asawa na. Di mo ammo no kasano ti rig at ti anak mo nga da iti nagbaetan nyo kan ni Mara. Diyak kaya't masakitan ti anak ko, tatang. Nga mapaspasakitam ni Paulo. Kasaan laang nga isaw nang nangro na una yan ti asawa na. Isaw nga agamiris kakuma, Gloria. Mamang, kaya't dak ka nang makasarita, iso a pinaayaban dak. Mara, amok ang nagbalin ang nasalimu o tibiyag mo diti pagtaengan mi gapo kanyak. Ha? Day talakit diti makagapo. No apay akayat mon ti pumanaw. Saan ka di? Diyak namin amo, no anya ti madikanyak, mamang. Aramidak mo ti amin na kabailak. Ngam awan lata ti kaisiskan na kada kayo. Siyak, ti ayan ti bidot, Mara. Mamang? Amom, idi nagkasar kami iti day ti papang ni Paulo. Kasla akbatlakan ka. Simbang bayak iti may sa abalay asandak ang maaklon nga asawa ti anak da.
Inaramid ko ti amin. Ngamkaskan ka, awan nagmamaayan na. Kanayon nga dakurang. Mamang, Iso nga ididimteng kay ti biag mi. Jak napuutan nga aramidak gaya man kan katikas iti napasarak idi. Jak nakita no kasano kapatagkan ka ti anak ko. Gaputa saan ka nga impaayan iti gundaw ay. Mabutengak ngamin ang mapukaw ko ti anak ko, Mara. mamang, iti kaanuman, saan ko nga agawon kada kayo ni Paulo? Saan to ang mapasamak dayta? Amok day Mara. Iso nga agkid-kid awak iti pamakawan. Sapay lako bata mapakawan na. Gapo iti panaglablabas ko. Gapo iti tratukan ka iti kalabas. Pakawanan na kuma. Balasang ko. Nay, itaman pa'y. Ne, da kayo matgayam tatang. Nagapuan nyo. Nagsapa kayo arimwar ah. Wain, ta na pa anak nagpagnapag na iti plaza. Nag-ersisyo Gloria. Kasta ka di tatang. Mayat nga rod no kasta. Ay, sigurado mabisin kayong tatang. Adan nakasagana maka ni Komedor. Ni Mara tinagluto. Nay, may lagraw. Manugot ka, animara, tinagluto. Apay kit dinasaan. Nalaingmot nga agluto ti asawa ni Paulo, tatang. Mamati ak magustuhan nyo ti inluto na. Alan tatang, ingkay agar mo saran, ta sigurado mabisin kayo. Kumusta ka mo't dito'y balay, Mara? Okay akon, Paulo. Di nakpagdanagan. Nasayat nga rin no kasta. Amom, nakaragrag sakak. Tamayatan tilinangan nyo ko ni Mamang. Agkabadungalan kayon. Nakarkaro pa'y kanyak, Paulo. Kamaudyanan na. Nagbunga mo't laangan ti panagtup-tupol ko. Iso nga ita, awanan ti rumbang apagamkak. Agyaman na kiti panaganos. Kan panangaw-awat mo iti inak, Mara. Agyaman ak unay. Awan anyaman na. Kaya't kumatiagi daw iti pamakawan. No adadagi di gundaway ang nagkalintaganak ka ni Mamang. Maawatak no apa ang naaramid mo ti kasjay. Ngam ti pagyaman ak unay kan ka. Nagtali na iti panagraam mo iti inak. Agsipod ta inak mo ta ni Mamang. Ta idi manugutak ang makikalay sa kan ka. Impatag kumatan ti amin anapatagkan ka, Paulo. Mamatiak, asaan laang asyak tinakapasamakan ti kastoy manang Emmy. Amok nga adu tinakapadas itinapasarak.
Nga mamatiak ababaan iti panagpasensya ken panagpakumbaba, maurnos matlaang ti anyaman asaan a pagkikinnaawatan. Kas iti napasamak kada kami ken ni Mamang. Iti panakaurnos ti linangan mi nga agkatugangan, nagbalinpay a naragragsak ti pagtaengan mi. Agingga iti napagnumuan mi ken ni Paulo ti agabroad, ket agpada kami met a napagasatan, ken agpada kami nga adda ditoy Taiwan nga agtrab-trabaho, tapno maisaganaan mi ti masakbayan ti agbalin nga anak mi. Namin ano meten a nakapagbakasyon kami dita Pilipinas manang, ken naipasyar mi meten ditoy ni Mamang. Kayat ko lang nga ibinglay daytoy a panirigak iti biag, para kadagiti makapaspasar ken makapasar iti kas iti napasarak. Agtalinaed tayo a napasensya, napakumbaba, man nakaawat, ken saan tayo abastusen dagiti nakaikamangan tayo. Tayo din nagayat tayo, rumbangla as isasagana tayo meten a mga klon iti anyaman a posible a mapasamak kada tayo. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, Mara. Pagayam ko Amara, pudno ti kunam, at apno maadaan iti nasaya at a relasyon iti pamilyaman, wenno iti sabali a tao, masapol tinaan-anay a pasensya, panagpakumbaba, ken panagkikinnaawatan. No maminsan, adda ngamin pagdaldalanan dagiti makalangan tayo a tao, nga iso ti gapo, no apay akas jay ti kababalinda. Ket saan tayo a makitkita dayta, iso a masapul tinaan-anay a pasensya. Maragsa kanak ta nagbalbaliw ti katugangam, ket ita, nasayaatan ti relasyon nyo iti tunggal maysa. Kablaawan kayo mat iti napintas agasa ta simmangbay kada kayo nga agasawa. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, ti Biag. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan kan panubo. Liday kan ragsak, Isu